Америкин Цхьаьнатоьхначу Штаташкарчу спорткомментаторша бехк биллина UFC Швецерчу латархочунна, нохчочунна Чимаев Хьамзатана, иза Соьлжа-ГӀала вахарна а, цигахь иза маска йоцуш леларна а, яздо латархойн WMMA юкъараллин сайто. Цо бахарехь, Соьлжа-ГӀаларчу аэропортехь маска йоцуш хилла Чимаев. Уьнхалур а ца луш, марветта велла шена дуьхьал баьхкинчу нахана. Коронавирус бахьанехь тӀаьххьарчу масех кӀирнах юкъахйийлина Чимаевс дакъалаца деза ши турнир, дагадоуьйту MMA Mania сайто. Хьалхо вевзаш волчу спорткомментатора Зидан Карима Twitter-машанехь критика йира Чимаевна, Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан волчу вахарна. Зидана диктатор лору Кадыров. Журналист Грозев Христос «Дождь» телеканалан эфирехь хаийтина Bellingcat-о карарчу хенахь дӀахьош болчу талламех лаьцна. Оьрсийчоьнна вевзаш хилла масех стаг муьлхачу бахьаница хьенан карахвелла зуьйш ю талламан тоба. Навальный Алексейна дӀовш луш хьийзина нах тӀаьххьарчу заманахь лелла Къилбаседа Кавказехула. И меттигаш хенаш билгалйойлучу хӀоьттина и хаттар, боху Грозевс. Шайгара талламаш бина социал машанех пайда оьцучара а. Хааделла, Навальныйна зе дина ФСБ белхахой хила мега аьлла цӀераш яьхна нах хиллийла Кавказехь блогер Куашев Тимур а, юкъараллин жигархо Магомедрагимов Руслан а веллачу деношкахь, уьш баьхначу меттигашкахь. Соьлжа-ГӀалахь дӀадаханчу шеран гӀадужу-беттан 13-чохь леррина операци йоьцуш лецначу нехан декъеш лаьтте дерзо дӀаделла гергарчаьрга. Байинарш бу Исаханов Ислам, цуьнан зуда Замидова Беназир, Исламан ваша ИбрахӀим а, яздо керлачу газето. Официалан версица уьш белла некъан хьовзамехь, Серноводсканий, ГӀалгӀайчуьрчу Соьлжаний юккъехь. Ткъа Нохчийчуьрчу ФСБ урхаллин хаамца, тӀе герз а диттина карийнера церан машен. Делахь некъан хьовзам хьахийна бац Нохчийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин хаамашкахь. Я кхайкхийна дац алсам машенаш дӀасаделлачу некъа тӀехь герзаш диттина аьлла.